اللطيف. يمحو الله ما يشاء. Wende mwenye ubadilizo wandza. Huzamba ri amin. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وعنده أم الكتاب. Allah. Ngapvo wasa warenga 2 ans, na 3 ans, na 4 ans. Kwatsu zaya. Nawe husa uzandziha, uka fulani ngudjo souffre ho zaya. Huzandziha. Basi wa souffre. Déjà ngasina wanawashe pvanu. Na wadzadze walona wana hawo pvanu. Na wanaume walona wanashe hawo. Wa souffre ya uzaya. Wende Hindi, wende ya Afrika, wende zentsi. Marseille ze lapitali, Paris ze lapitali, ye midji La Réunion, hayina mahala wandja ze lapitali. Sha usa uwandzisha kwa ngwadjo souffre ho zaya. Basi ridja Al-Latif. Uko hamba ubadilizo wandzao. Le dzina Latif lo, rudile khafifisha zila ndrongo. Badala souffre 10 ans yambe bahi kana uza, udjo khafifisha uka apvaha, usa urenge ena, basi ngamu khafifisha, apvaha ngoza. Uko Al-Latif. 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 يا لطيف. لا نسألك رد القضاء، ولكن نسألك اللطف فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. Hayina zilo ndziro uzitowe. Ye zilo ndziro uzitowe, uzikhafifishe. Hayina haja radjo zitsaha zitsukiri za bloqué, badi ufanye zo wandza, urudi tsena uzibu. Uka wende wazibaya. Tsorudi uzibuwe ya Allah. Ye milango yaho, wende mwenye ubuwa. Ye zabaziha, wende wazibaya. Ye zabuha, wende wazibuwa. Ye zaheya, zihaha duwa. Ye zasiha, zisiha duwa. Ridi ridjo haho, urudi tsena, udjane solution. Uka wende mwinyi, اللطيف الخبير. اللطيف. أنت اللطيف. اللهم يا لطيف. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. يا لطيف. يا لطيف. يا لطيف. Wadjwandza wazaye wanaume wanawashe. Wakati udje uwakhafifishiye, hauka undro warumwa hawo. Wadja watsahe le dzina Al-Latif. Ukhafifishe, usahilishe, uwe, zila zabaziha uzibu. Ngapvo wandzo wahundra ndrwaume, sha kwatsu hundra wandrume wawandzao. Udjandza hundra mndrume wa mastehi, na hishima, na adabu, una dini, na malezi, na comportement, na respect. Udjodjuwa ke mndrumshe hali hauka djala, ye mwana hali hauka djala. Udjuwa usaidilana. Yalipve nyumba, yasaidiye mndrumshe, yasaidiye mdzadze, yasaidiye. Sho wanaume ngwao wendji, sha pvanu wanawashe ngwao wendji wandzo wandru waume. Kwatsu hundra. Sho wendji ngwaono wanaume ngwao, wadjwandza walole. Sha ngwatsu ngofikiriya, ewe ngudjo yanifanye. Ye ngudjo nandza. Yanu tsi makalima ya ndrabo, ngudjo ni respecte, ngudjo andzo wana, ngudjo andza mdzadze hangu, ngudjo andza mbaba hangu, ye ngudjo nisaidiya, kanamba ngunandzo ha makalima basi yadja pvanu yadja yanitsundjiya, yaniwona, yalala nami yendzahe, yanirantsi na dwambwa, tsuwo henu siku ngutsololo, tsuwo henu siku ngutsololo. Izo ndizo wanashe wahatru no wadzadze hatru zifikira walo izo. Hauka ngwandzo mndrume wa sitara, wa respect, wa hishima, wa dini, yawalole. Au yalolo wana. Iyo nde mana pvoka o wakati upviri mwindji. Husa hwandziha uka kwana ulolo ha muda mwindji. Izo huzandziha. Uka ngwadjo usouffre ha mndrume, au wasouffre ha mndrumshe. O wakati udja, rihutsahe ya Latif. Watoto wao, au wadzadze wao. Ya Latif. Wanike wala wandru waume ka wadjo wandza. Wala wandru waume ka wowo ze niya zahawo zidjo wandza. Uka hadjo andza mndrume djao, wa qualité djao, na qualité djao. Tsi mndrume udjo udja mfanyile mzaha na madharau na djao, katsudjuwa ka hali ya uka djala, katsi, tswandza one mdzadze mndru, katswandza one mbaba mndru yadja de zize mndru, mdzadze mndru ya. Sha ngwandzo mdrume pvoka ngudjwandza mdru yastehi, mdru yastehi mdzadze, mdru yastehi. Yadjuwe ka mdrumshe woyi hazalwa, ngena mdzadze, ngena mbaba. Yadjuwe ke mwana woyi halelwa, yadje yalele mdzadze. Yo nde mana wadzadze wendji no wababa watsungu wamba pvanu karitsundra wandru waume, karitsundra wandru waume. Sho wanaume wadjaya sha, ze roho zahawo, wadjwandza wahundre mdru wa sitara, wa respect, wa mastehi, wa adabu. Udjokana ze mwenye tsena yawasaidiye, wasaidilane, yadjoka mdrume urenge dhwamana ya daho, ya nyumba, wasaidilane. Hayizo o wakati usa upviri. Ngapvo wapvitsa 1 an, ngapvo wapvitsa 2 ans, ngapvo wapvitsa 3 ans, ngapvo wapvitsa 4 ans, ngapvo wapvitsa ho djumwa, ngwatsingo linda. Yendi, yendi, yendi. Basi wadja he le dzina la Al-Latif. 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 Al-Lutf. اللطف. اللطف فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. Wende mwenye ufacilité hayina zilo ndziro, ya ubuwa hayina mlango wa baziwa, ya unika hayina mndru izo yandzao. We Al-Latif. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Ngapvo walona haja zindji. Déjà usa uzandziha. Sho wakati unu udja, wadja watsaha Al-Latif. Kuzandziha, yo destin, sha ngwatsahao Al-Latif. Wende mwenye ubadili zo wandza, uzirende nyangu ndzema. Ngapvo wadjwandza wahundre hazi, watso uhundra, wasa wasufre. Ngapvo wadjwandza wafanye misafara, hau wafanyilwe wana, hau ze famiyi zahao. Kwatsu hundra ndziya. Ngapvo wadjwandza wahundre permis na code, watabihao kwadja hundra. Usa uzandziha. Ngapvo wadjo handza ze hazi wafanya ngwahundro mapesa, ngatsi ngwangamia, yandja shonga, ze mali zahao. Ngapvo wafanyao hazi walipvwao, hata walipvwao 1500 euros, na walipvwao 2000 euros, na walipvwao plus ya yapvo, ngwayahundrao par mois, 2000 euros. Sha kwatsu djo ende ndaho, hata wadjo urenga walipve nyumba, yesa. Kwatsu shinda wadjiwashiya mba nyumba. Kwatsu shinda wadjitsashiya mba gari. Ye mba gari yemenyeha, kwatsu djo hilekeza. Kwatsu shinda walekeza mwana mma hao ndrongo, tsi mdzadze hao, tsi mwana mshe hao. Yaani, ye mapesa wahundra yandja shonga yangamia. Basi wadjo haho Al-Latif. Kwende mwenye uhafifisha zila zilo ndziro uzirende nyangu, ili uwahafifishiye. Ze mali zitsungwa ngamia zitsona mba ndrongo, kwatsudjuwa wafanyadje, warumie msadjadja, msadjadja, kwatsudjuwa wafanyadje. Izo kwatsuwa ha misihiri, kwatsuwa ha madrasa, sha inde mna riali walipvwa, harumia hula, harumia hula, lipvi hula, lipvi hula, katsudjuwa nenda hupvi hata mtsangoni hula, rudedje basi, utsuenda ngani omshahara uhisa. Hayizo wadja watsahe Al-Latif, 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 Al-Latif. Mwenye uhafifisha. Ili wadjuwe ndjema warende. Wawahembeza nyumba, wakene magari, wakene maesha, wasaidiye dini, wasaidiye watabihao, izo piya uwabuliye, namna pvoke mariziki wapvao, yakene baraka wazifanye piya. Reza dini, reza dunia, reza maesha, reza fami, wazifanye. Watsina ukaitswa ngamia, mapesa yatso ngamia, ngamia kwatsudjuwa wafanyadje. Au kaizo huzandziha. Basi wadja watsahe Al-Latif, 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 Al-Latif. Allah, Allah. Wendji ngwaona haja zahao wadjwandza ze logement, wendji wadjwandza maesha, wendji walo fukara kwatsunda mbendru ya hula. Yeni sa hundra mna riali katsu utosha, ngwatabihao. Ze tabu, ze souffrance, ngwandzo wangaliye wana, ngwandzo wangaliye fami, ne mapesa kwatsu hundra, ngwatabihao. Wao tsena ngwaona haja ye Al-Latif, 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 Al-Latif. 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 Al-Latif, Al-Latif, Al-Latif. الطف، الطف بنا فيما جرت به المقادير. يا لطيف، وهون علينا كل عسير. يا لطيف، الطف بنا. يا لطيف، الطف بنا. يا لطيف، الطف بنا. يا لطيف. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف. Husa hwandzishiya mndru ukaye mwi hau ye mwema. Sha hwamba ubadili zo wandzao. Haina ulo mwi, ridi umbadili yake mwema. Pvoko hamba ubadili. Latwif. Husa hwandziya ke mndru woyi ngudjo ka mwi. Woyi ngudjo ka mndru mwema. Sha urudi tsena hwamba Al-Latwifu. Urudi uhafifisha zila ndrongo zabidi zike ndziro. Ye utsu uswali. Ye mbadili yake mswalihina. Uko wende mwinyi ufanye izo tsena ubadili. We ubadili. Haina ulo na mwana utsu uswali. Ye ulo na mndrumme au mndrumshe utsu uswali. Mbadili ya swali. Ya hiselo, uko izo pia ufanya. Allah, ya Latwif, anta Latwif. Ye ulo na wana wadunga bange na mvinyo. Au wadunga gurupu mbi za utowa roho na twabiya mbi. Watsukiri warantsi le bange ne ze twabiya mbi. Uko wende mwinyi ubadili zo wandzao. عين نظرة بعين رضاك تجعل الولي كافر، تجعل الولي، تجعل الكافر وليا. نظرة، سبحانك يا لطيف. نظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. Hotsoangaliya ye mdrumwa wahaho kafiri yatsu amini Mungu. Kafiri, kafiri. Kadja huamini uka ngawe. Kadja amini dini, kadja amini uka Mungu ngawe. Ngutsimbo haina mbi za duniani kahamba kapvatsi Mungu. Sha ika utsomwangaliya he le dzitso la rehma lahaho, yetso rendeha wali wakati ula hashanja rendeha wali, na ula mndru aka kafiri, kafiri yaka ureme dini, eka utsomwangaliya he le dzitso la rehma lahaho, basi kafiri yetso shanje harendeha wali. Tsi ndo ka ngurendeho Isilamu, la. Tsi Isilamu uswali bahi. Tsi muumini uswali na uamini bahi. We, yetso rendeha wali. Eka utsomwangaliya he le dzitso la rehma. Na pvala humwandzisha kaye mwi. Basi eka utsomwangaliya he le dzitso la rehma, wetso mshanje haka wali. نظرة بعين رضاك تجعل الولي، تجعل الكافر وليا. قطرة من بحر جودك. قطرة. يا لطيف. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. يا لطيف. يا لطيف. قطرة من بحر جودك تجعل الأرض ريا. قطرة من بحر جودك تجعل الأرض ريا. Mna tronye mdzima wa madji wahe ze rehma zahaho wamdzubisa harimwa ye arudhi, yetsolekeza ye arudhi. Na pvala ye ziwalo zimenyeha, le djuwa liwala, ye miri imenyeha, ye ziwalo zimenyeha, ye minazi imenyeha, ye zidjavu zimenyeha, ye mivuri ya pva imenyeha, ze ndrovi zimenyeha, ezindru ya arudhi imenyeha. Kazitsumeya, djuwa limenye, lileke. Ye arudhi ya eziwalo katsumeya. Tsaha nkavu ire, nkavu shahula, nkavu dja. Basi wetsopveha mna tronye wa madji yalo mbinguni. تجعل الأرض ريا. Ye arudhi wetso rudi tsena huilainisha ye ziwalo ridi mihogo, ndrovi. Na pvala ila isaifu ye arudhi. Wetso rudi hurudamba ashi. Ambe hutronye la madji tse. Mwanadamu mdrumwaho. Yuka harimwa tabu zindji. Tabu za wana, tabu za maesha, tabu za uhayati, tabu za mapapiye, tabu za hazi, tabu za mzayo, tabu za maesha, tabu za nyumba, tabu za séjour, récépissé, visa. Pia, Mndru udjuwa haenshi harimwa maesha madziro mendji, mendji, mendji. Hata mndru amba kapvatsi solution. Mndru amba ntsuona ndziya. Mndru amba pvo ndziya tsi ndziya. فنظرة من بحر جودك لطيف. Sha hontsini mwa seconde, sha tsi seconde. بنظرة. Ha mwangaliyo basi, ye shiumbe shaho. بعين الرضا. Ya uridhi. كن فيكون. Zotsoka. Zotso changer hamba. Wola hakanda, ele wongenda. Yengodjo fulani, ashi. Wola kari mwa taabu. Wola tsika humba 50 euros, yengono pvanu yaliyo. Allah. Yengono namna Mngu yambula mariziki. Allah. Ewe udjuwa fulani mi humdjuwa. Ya Latif, ya Latif. Ola kari mwa souffrance ya donime ya vero. Yengono namna Mngu ambuliya. Pvanu hutsoangaliye shiumbe shahaho basi. بعين الرضا. Ha dzitso la radhi basi. بعين الرضا. Umwangaliya tu shiumbe shaho. Ha matso ya rehma tu. Radhi tu. Humbuliya عين البحر والبر. Humbuliye mariziki ya Allah. Latif. Na pvala zika ndziro sha we Al-Latif. Wameta na huzi hafifisha tunga seconde. Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif. Wandru ishiya daho fulani ngwa souffreo. Daho fulani wo ngwatsuna mbendru ya hula. Famille wastaabiha, ye famille ngwataabiha, wa famille. بعين الرضا. Wetsodjo hangaliya le daho lila ha radhi basi. Wandru washangaya. Inga mwono le daho lila, ashi. Fulani tsona hundru hazi, fulani hundru gari, بعين الرضا. Ya Latif. Inga mwono le daho lila, ashi. Wala wana waka wadjuha mo, wadunga bange, wandru wamba wala basi. Tsa wala walekela zakili walekeza ngwangalum, wadzadze hawo, walekeza le daho, walozo wanashe hawo, walozo wadjomba hawo. Allah. Inga mwono le daho lila. Ashi. Owana wo dahoni hula waka wangamiya, wadungu wandru, watsondasi, wadungu twabiya mbi, mndru amba le daho lila, pvala litsambaliya lila langamiya. Yengono, eza djiri, erende, owana watsoredjeya o dahoni, wadja mastehi, wadja waloholwa, walohoza, wangaliya le daho, le daho, owadjomba le daho litukuha. Al-Latif. Ya Latif. Ya Latif. نظرة بعين رضاك. Ya Latif. Ya Latif. نظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا، وقطرة من بحر جودك تجعل الأرض ريا، ونظرة بعفوك تجعل الفقير المسكين غنيا. الله. نظرة، نظرة بعين رضاك تجعل الفقير المسكين. Yudjaaliya mndru fukara maskini, utsina wa karibu, utsina wa hule, utsina wa humrandrazi. Mndru famille litsona wa karibu na wa hule, litsona mndru wa humrandrazi umfikiria, wetsodjuwa hulangaliya ha. لطيفا بخلقه. Wende mwinyi usikini yeze umbe zaho. يا لطيفا بخلقه. Ewe mwinyi usikini ya eze umbe zaho uwalekezize zilo ndziro. يا عليما بخلقه. Yewe udjuwo ezihundrawo eze umbe zaho kaula ngwandzo mwana. Ula nge mwade ngwandzo unona. Wola ngwandzo dja, يا عليما بخلقه. Yewe udjuwe zirihundrao si wanadamu. Allah. يا لطيفا بخلقه. لطيف بخلقه. لطيف.